Чарыдығлығ сӧстікті сығарарға национальнай паза территориальнай политика министерствозы чоннар ынархазын тыытчаң программаҷа 1 миллион салковай позытхан. Ол республикадағы улуғлар чӧбінің чахиинаң иділген. Андағ чарыдығ алылған хакас чонының 13-ҷе съездінде. Аны толдырып, ХакНИИЯЛИ-ның тіл секторы пӱӱл 5 ай айғасхан. Июньда чарыдығлығ сӧстіктің пастағы чардығы тимнел парған. Андар А-даң пасти П буква читіре 5000 сӧс кирілген. Оларны чарыдып пазары 1990 чыллардох пасталған. Аразында пасха улуғ чахығларны толдырарға киректелген. Андағ даа полза, тоғыс тохтадылбаан. Улуғ тоғыстың салтары, сағынчазың, піс ле итпеебіс, пу тоғыс пасталғанның алнында. Ну, ӱр чыллар ирт пиргеннер. Ну, а тирге сағынчам, пістің алнында тоғынған Дарья Фёдоровна Патачакова, ол кӧп тоғыс андағ сығарған, андағ сӧстіктер. Ну, ол туста мин килгенде, 1987 чылда килгенде, ол піс, олар мында килгенде тоғынчатханнар Ольга Васильевна Субракова, Ольга Петровна Анжиганова. Істезіг институдынзар аймах чылларда тоғынарға килген учёныйларның полғаны ла пу кирекке постың улуғ хозымын иткен. Оларның пірсі филология наукаларының кандидаты Зинаида Каскаракова. Мині пу тоғысха, хайди тигі, ӱнетін алғаннар. Мин килгем пеер, анаң чӧре толковый словарь идерге кирек. Но мин ниме, чоохтап пиргеннер, хайди пастирға, анаң мин материал чыып сыххам прай, пу художественный произведениелерді алып ал, фольклорды алып ал, материал илееде чыыл парған. Где-то мин санап сыххам, 15 муң сӧс полған анда. А хайди материал сӧс анда, а сӧске кӧзідім чыылча. И хайдаң алған мындағ прай ниме пазылча. Амды чарыдығлығ пастағы хакас сӧстік чарыхха сых парды. Пастағы ла кӧріске сидік ниме чох осхас, сынында аның позының кибір чозахтары пар. Тоғызы уғаа улуғ, тирең паза алғым. Пасха чоннар словарьларына кӧп тӧстенерге киліскен. Сӧстер оңнағларын, оларның тузазын чарыдар тоғыс оой ла полбаан, сидіксіністер илееде тоғасхан. Сидік чоххан піске прай саринаң. Пастағызын материал читіспинчеткен. Картотекаға алғыдарға пиргеннер піске тус че, читкіҷе, ну, тузаларны паза кӧзідімнерні чыырға кирек полған. Аннаңар уғаа кӧп тоғынғабыс, пірееде хараазынға читіре, 1 часха читіре одырғабыс, іди киліскен. Аннаңар тустың асхынах тус. Мындағ тоғыс уғаа кӧп тус кирек тіпче. Чарыдығлығ сӧстік тіл алызығларын, аның тилізін кӧзітче. Сағам словарьның пастағы ла чардығы сых парды, ікінҷі том тимнелче. ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары ол тоғысты узаратчалар. Сӧстіктің тузазы орында чилігліг чонға паалаҷаң чох аарлығ.